Digo que los italianos nos deben un favor, ¿eh? Nosotros les decimos el jitomate. Y este se acompaña con tortillas, ¿verdad? Haga. A veces nos peleamos, pero nos queremos mucho. Está muy bueno. Bienvenidos a otro episodio de El sonido del sabor. El día de hoy vamos a cocinar con nada más y nada menos que Marco, Sutil, dos integrantes de la grandísima y enorme banda Los Fibos. Y bueno, cuéntanos tú, ¿qué vamos a hacer hoy? Y vamos a hacer unos arancinis. Es una bolita de arroz frita. Vamos a empezar entonces haciendo nuestro risotto. Pero vamos a empezar poniendo vamos a darle un poquito de aceite. Sí, Poner sí, tantito aceite. ¿Qué orden? Vamos a poner tantita cebolla. Si quieres poner una cebollita. A ver que suene. Se escucha muy bien porque este es el sonido del sabor. Tantito ajo y nada más agregarle mantequilla porque Un cuadrito. ahora vamos a poner nuestro arrocito. Vamos a poner el arroz arbóreo. Arborio. E inmediatamente vamos a ponerle Vino blanco. Lo vamos a Vino poner blanco. borracho. Mira. Queremos que el vino blanco haga una capita sobre el arroz. ¿Quieren una copita? Una copita. Marquito, ¿a ti te gusta mucho el vino? En todas sus versiones. Excelente. Muchas gracias, chef. Ahí en su casa, salucita. Vamos a ponerle. El caldito. Bueno, es que fondo suena más fancy, ¿no? Está ya tomando un color muy interesante, ¿eh? Oye, ¿qué significará la señal italiana? Énfasis. Pongan sus manitas así en los comentarios. Después vamos a ponerle un poco de condimento de azafrán. A diferencia de un arroz mexicano que se lo tienes que dejar quieto, el risotto hay que estarlo meneando. Veneas. Abajo. Que suba la temperatura. Es que hace calor y con el Sí, hace vinito calor. y el baile. Y los tres platillos italianos con el preset. También las redes del señor. Y sigan esta travesía culinaria que estamos emprendiendo. Y yo me di cuenta de algo, digo, con este vino sí sabe muy diferente al Tonayán con Halls. Halls rojas. Que el chiste es que se combinen los dulces sabores de la cereza con el fino alcohol y hielos y Sprite. Pongan en los comentarios si quieren ver el video de Drinks con Marquito. Pongan en el comentario si quieren que me tomen 4 de esos. Unas notas de goma verde con un poquito de El sonido del sabor. Sí, eso siempre decía mi abuelito. ¿Tomaba mucho vino tu Pero no era abuelito? italiano. Sí, le gustaba mucho el vino. No te creas, abuelito. No se crean, ya se murió. Que lo vas a comer. Muy bien, vamos a ponerle la mantequilla. ¿Así nomás? Tú échesela. Mira, este desde arriba. ¡Vámonos! Usted también es de los que piensan que las cangreburgers, entre más las comes, se te van a los muslos, ¿o eso es una mentira, chef? Si te van al corazón, güey. Sí. A las arterias. arterias. ¿Cómo vamos, chef? Cuéntenos. Te falta. Todavía le falta. La verdad es que le hace falta una porra. Por favor, una porra al risotto. Risotto. Ya está, güey. ¿En qué momento nos hicimos guerra de chistes? ¿Saben qué? ¿Por qué no echarle más vino? También. No se crea, chef. Desde los montes del queso. Pon el risotto en el queso. Ya está oliendo riquísimo. Acércate, Marquito, dale una buena esnifada. Como tú acostumbras. ¡Huele súper rico! Y una vez que esté cocido el arroz, lo que queremos es hacer una consistencia en general del arroz cremosa. ¿Y a ti qué cosas italianas te gustan, Marquito? Las florentinas, pero las de cajeta. Las historias de William Shakespeare. El balcón es el oriente y Julieta es el sol. Sale hermoso sol y mata la luna, que está pálida y ojeriza, ya que tú eres más hermosa que ella. ¡Bravo! ¡Público! Ahora ya después de que nuestro risotto se enfrió, vamos a agarrar el arroz, vamos a intentar hacerle una bolita, vamos a ponerle harina, entonces la vamos a pasar por el huevo. Huevo, panko. Ahora ya que tenemos nuestros arancini empanizados, vamos a freírlos. Identificados en tu nombre. Venga. ¡Ay! Tenemos nuestros arancini, un poquito de pesto rojo. Y ánimo, tenemos nuestros Vea nomás, apúntele bien. arancinis. ¡Salud! ¡Salud! Por eso vamos a conectarnos y hacerlo. Conectarnos, todo cambia. Conectarnos, todo va a estar bien.